Thaskai arong kedamtang niphai 15 arni tomon arve kethepik pen ajok don 30 sose hemtun kahingno-et ajok dothak athai kave kesung thektik alongsi Diphu Jirsong Asong pen Father Thengkechan lapen Sister atum aning keme pen kerap kepajirdam. Amreng constituency keparlo Thaskai arong along kedamtang niphai 15 arni tomon arve kethepik pen ajok don 30 sose ahemtun atum ahem kahingnodun pen kedo kethak adim kave pen kesung kachetong nang atum aphan Diphu Jirsong Asong pen Father Thengkechan lapen Sister atum aning keme pen kerap kepajirdam. Labangso kerap kepajirdam along inut ahemtun aphan ting ban isi isi lapen kecho asang, dali, jangthu, harsun, sini, sa lapen kaprek kaprek ason pusitame pi pajirponlo. Lapen halapu Diphu Jirsong Asong pen Father Thengkechan lapen Sister atum aning keme pen kerap kepajirdam ajok Thaskai arong arat atum tame kachoro pajirpon rinti. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.